Go ahead, Idol Lawrence. Yes, Idol Bernard, nangingetnag ti Caraga Region iti statement pakaseknan iti nagtrending kalugaran da nga agnagan iti Dahlia Absidi. Iti biyang ti Facebook ananguyaw iti stadium iti Ilocos Norte ken inkomparar na iti stadium da iti Agusan del Sur. Iti linaon ti statement ti Caraga Region ket saan akarama ni Ma'am Dahlia Absidi kadagiti official a delegado iti Team Caraga para iti palarong pambansa 2025 ken dinayaw dagiti official ti Caraga Region ti Ilocos Norte ken nagyaman da iti kinamanag sa nga ili iti lugar tayo kang runaan na kadagiti pada tayo nga Ilocano mainaig iti daytoy ket nagduduma ti reaksyon dagiti netizens iti daytoy nga issue emuna ket adda dagiti nanguyaw ken ni Miss Dahlia Absidi ken dagiti met daduma ket saan da nga inayaw ni Dahlia ngem kinontrada dagiti uyaw asarita dagiti padadamat lang nga Ilocano a kinunada pay amang ibabainda ken duman isakit dati Ilocos Norte ket makapatroma ditoy ang nagsarita pay dagiti professors ken dagiti daduma professionals asaan kuman arubruban dagiti influencers ken dagiti tattao iti daytoy nga issue gaputa napangtaan ken nairamidan pay ni Miss Dahlia Absidi iti memes iti biyang iti Facebook. Kabayatan na nag-lock profile ni Miss Dahlia ngem ada iti inpost na pay sakbay nag-lock profile akinunana asaan nang intensyon iti aguyaw ken napintas iti stadium ti Ilocos Norte ngem napinpintas mutlaeng ti stadium da. Yes, because again the beauty is in the eye of the beholder, Idol Lawrence. Hindi natin pwedeng questionin yung kanyang judgment kung anong panagkita na kada tayo. Yeah, because sa kanyang views ay ikaw ay maganda. Or sa akin naman ikaw ay hindi maganda. Hindi naman sinasabi na pangit at wala namang pangit sa mundong ibabaw. Ang sa atin lang doon at inuulit natin, respect begets respect. Ganun lang yon. And kitang-kita mo naman, Idol Lawrence, how we handle that issue, no? Yes, iba tayo mag-handle sa isyong yan. At hindi tayo yung dapat bagbagadang birukin da, kasi dapat pa-premyo na, tapos na mabiru ka na sinot mo na nga maka-interview. That's not the good thing. And wag nyo kaming gamitin for your own sake, for your own clout, for your own content, hanas or whatsoever. Kung problema nyo na yan. What if kayo si Dahlia? Ano ang mararamdaman ninyo? Is it safe for you to roam around Ilocos Norte? Natatakot na yun ngayon. Takot na yun. Imbis na mabisita siya dito, natatakot na siya. Ganito pala mag-respond ang mga taga Ilocos Norte. Why not give her a little bit of knowledge about paano nagginawa ang stadium? Sino si William T. na architect? At bakit siya known worldwide at dito sa Pilipinas? Bakit tinaguri ang one of the best stadiums ang Ferdinand Edwin Marcos Stadium sa buong bansa at international? Ano ba ang kanyang nagawa at ano ba ang infrastructure nito? Bakit siya kakaiba? Parang ganon. Bigyan niyo siya ng idea, not to bash her out. Ang ginawa kasi parang tinakot siya na personal and whatsoever. Pati family daw Pati family, kinalkalda. Sika man ba, no? Sika ko man Lawrence si ma-involve ka deta. Kalkalin data pamilyam. Kaya't mo? Nakabutbuteng. Nakabutbuteng. Binder. Binder dandat kan? Last year. Last year. Najak mo baso. Amo gaya. Parang ganon. Everybody has their own opinion, pero tignan natin yung opinion natin kasi pwede tayong balikan ng hostisya. Why, Idol Lawrence? Yes, ganti nagpintas Idol Bernard kat detay in baga ni attorney Brian. Purpose nga detay about evil thing. Ang ano detay kas bilang man komprontaram iti evil, hakag balbalin nga evil yourself. Iso di jay nga rod, makita mo te posting to mo tibiyang, naging evil ba yon? Hindi. Mas naging anghel ka at naging light ka, naging lamp ka on her shadows. Ayan. Okay. Then adati surusurutan tayo nga datay adaganan datay ethics, etiquette iti biyang iti media apo. Akada kami nga accredited media. Alright. So data pa lang ti update. Kas naman adaman pasagsagidan naman nga di nga accredited nga media. Nakit ibang baga sa ilang nga Idol. Okay. Datay adati surusurutan tayo nga ethics. Iso lang nga iso datay magbagam. Okay, go na. Okay, para di IFM News sa Idol Lawrence Corpus Martinez. Tatak! Aramen!